құрметті өнер десе елеңдейтін, тарихы тола өнер дейтін өлгейлі қауым сіздерді алаш жастарының «Сен менің қасымдасың» атты тұсау кесер концертіне шақырамыз. Кешіміз тола сюрприз сыйлықтар сіздерді күтуде. Бұл жерде алаш жастар келесі әлеміміз мектебімізге арналады. Бай өлке жастары, басқа да өлгейіміздің жұлдыздары сіздерді күтуде. Концертіміз 42-тің 10 күні кешке 18 сағатта музыкалық драма театрында ойналады. Келіңіздер, көріңіздер! Алаш жастары сіздер үшін. Өнермен бірге болайық, ағайын.